عم تسأل حالك سؤال، عبالي اظهر اليوم وين بروح؟ شو فيني اعمل بدبي ب4 ساعات؟ فيك تسافر على 17 بلد ب4 ساعات. Time Out Market، شو فيك تعمل الليلة بدبي؟ Lloyd, tell me about Time Out Market. First, how many years have you been working with Time Out? Well, I've been in Dubai for 10 years now, but I've been in Time Out only for 6 months. But I believe that, well, I believe, no, I know, Time Out is the best that's in the city. You know, I must say, it's like working with 17 different restaurants, handling 17 different chefs' personalities, but the multicultural, the diversity. So I think Time Out is as it says, no, it's the best under one roof. What do people say about Time Out Dubai? How exciting it is in the city? Well, I think Time Out is what everybody's talking about. You know, I think wherever you go around, people really feel the brand. They know what it's about. But I think there's a lot going on. You've got the gastronomy, you've got the 17 different kitchens, you've got the stage, live music. We've got the different entertainment. So it's for all ages, all nationalities, for everyone that likes food and to have a good time. So Monday Jazz Day? Monday Jazz, Tuesday Latin, then Wednesday we've got the live music, more acoustic. Thursday we have a break, and then Friday, Saturday we do live DJ. So it gets a bit pumping in the weekend. Your favorite food? My favorite food, you're going to put me in a bad spot now. All of them, all of them. For me, it's Actual good answer. It's the best food. It's the best food. So of all Dubai, there's 1,000+ restaurants. So we selected 17. So the 17 are the best ones of all Dubai. Yeah, don't make me have a fight with all the chefs now. Time Out Market، جيت لهون بال opening. بتذكر كان ال opening قبله بنهار او قبله بنهارين، كنا بعدنا لابسين mask بنص كوفيد. كيف تغيرت الايام وبرمت وكفينا. Time Out Market one of my favorite. كل ما اروح على مونريال دغري، شيكاغو رحت عليه مرتين، نيويورك ودبي يلي حكي العالم كله عنه. ليش؟ لانه مقسم على عدة section، سقفه كثير عالي، جوه حلو، 17 مطبخ من كل بلدان العالم بيناتهم لبناني. وبس اهم من هيك بعد شغله وحده، انه ساندي اللي هي كانت ال GM تبع Time Out Market لبنانيه. دقيقه، في خبريه اهم بعد، انه ساندي صارت ال CEO تبع Time Out Market worldwide. فكل ما تروح على Time Out Market بالعالم تذكروا انه في حدا لبناني هو عم يعيش كل الامور، وان شاء الله في اكثر لبناني بكل Time Out Market. طيب، fast forward، رجعنا لهون. رجعت لهون لانه اليوم انا والشباب ربيع، كريم وكثير ناس رح ترجع تلاقينا بعد شوي، رح نتسلى، رح ننبسط، رح ناكل، رح نتسلى، ورح فرجيكم انه Time Out Market هو كل cuisines العالم بمحل واحد. فيك تشرب، تنبسط، تشوف ال fountain، ترقص، تسمع موسيقى عالية أو واطية حسب الأوضة، تشرب drink ات بسعر كتير منيح، وتاكل أكل طيب. من الآخر، الليلة ب Time Out Market دبي، إذا بتعرفوه أو ما بتعرفوه، رح نبلشها ببرمة وبألوان كتير حلوة. يلا كلنا سوا برمة قبل ما نبلش أكل. أنت your reel. Yeah, I'm Chef Alexander Stumpf. I'm the executive chef and co-owner of BB Social Dining in DIFC in Abu Dhabi in the Rose Hotel, and then obviously also in BB Social here in Time Out Market. Why Time Out Market, and how important or what did it change to your concepts being here? Well, Time Out Market is obviously, it's been established for 2 years. We've been in the market since 7 by this year in November. Time Out Market was very important to us because it features the homegrown brands who have been successful in Dubai, and it's a very important standpoint for us to be here because there's a lot of traction of tourists who come into Dubai and want to really experience what Dubai on the culinary side has to offer. A little bit about BB Social, what you sell, how the concept was developed. BB Social was developed of a very great three minds of ours, and basically we've been working together for more than 6-7 years before BB Social came to life. And what we wanted to do, we wanted to break a little bit the formula of formal dining in Dubai and also kind of reflect of what is Dubai cuisine. And basically Dubai, sorry, BB's is basically we feature, no, what we're serving is Eastern cuisine. So we travel most likely from the southern Mediterranean all the way to the Middle East, all the way to Far East and to Japan, and then come back and settle in Dubai. So all the techniques and all the flavors what we have experienced, we put all together in some or more of the other dishes. Quick tour in the kitchen? Yeah, sure. Let's Please to the come. kitchen. Come to BB Social Dining and try our most famous baos. We have them here. We make them every day, homemade in our branch in DIFC, where we're doing 300 to 400 pieces every night. And one of our famous dishes is the soft shell crab bao. It's a whole deep fried soft shell crab and tempura batter with all the claws and all the head and everything in there. But you can't eat all of it because it's a soft shell crab. So one portion is one One crab. One crab. Yes. شو بحب بهالمحل؟ انه gourmet high end، بس street food فيكم تاكلوا شيء top، wagyu beef، soft shell crab، bao different shape، شيء كتير غريب عجيب، sweet potato. انتوا قاعدين ب market خفيف ونظيف، فيكم تاكلوا بتاكلوه ب starred high end gourmet restaurants. انتوا قاعدين مع صحنكم والشوكه السكينه والصينيه. هيك بتبلش القصة. اشتغل، تعب، نظف، حمص، قصقص. Wow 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 wow، بتعلق عن الأرض. Quality لحمة قديش مطبوخة، ال sauces اللي هلا عم بتزكزك هون وهون، الملح عم بخبط يمين شمال، شوية sweetness، شوية spiciness، light crisp batter. شو هال balance، شو هالشغل العظيم. بنكفي على هول sweet potato fries ومش حيلا starch اكيد، ملح، بهار، تعطيها هيك درجة لون. من street food ل gourmet food and then crown of the night. حاسس بخديه طلعوا مثل السفنجة، طالعين اجريها من هون ومن هون، and crunch crunch، big crunch. ما فيكم تتخيلوا شو هيدا الشيء. Soft shell crab، one of my favorite things. ما بتلتقى وين ما كان، يعني مثل التمبورا بس crab، مش عم فتش عليه وعم كسره، crab crab طالع مثل ما هو. And then comes the bao. Bao عظيمة، bao شغلة كتير كتير عظيمة، ولا pain au lait ولا باجيت ولا sourdough, it's just a bao, it's just a spongy amazing sticky bun. بعد بكير قول انه بيربح كل الليل، انه ليلتنا طويلة. Definitely one of the best things to have at Time Out Market. اشتقت لك. انت لازم اهو اشتقت له اشتقت له اشتقت له، صار لي 6 اشهر ما شفته، بحبه كثير. حاتم مطر، ياي. بتعرف كيف دايما بتسأل عليك؟ قول. خبرني قصتك. لا مش من لا لا حرام عليك والله العظيم، انتوا عارفين، ولو مش عارفين شوفوا اول 3 videos احنا اتقابلنا فيهم مع بعض هتعرفوا القصه. بس على فكره عشان تبقوا عارفين دي قصه حب. ما تسيبنيش كده اهو. حاتم مطر رح ناكل لحمه بعد شوي. اليوم التقيت فيه هون ب Time Out Market and I love this guy. He is not the king of meat, he is a king. قلب مثل العسل، زلمه طيب، مهضوم، لذيذ، قريب على القلب، ضحكته حلوه وبيعمل اكل طيب. هول بتجي هيدي cherry on top. ايوه بس cerise sur le gâteau. Yes. اوف. تاكل بيتزا؟ او مخفف عجين؟ لا انا عايزك تاكل عشان نكمل، ده مسح زور. يلا روح. ماشي امشي. 10 minutes in the making والبيتزا بعدها مثل ما هي. سقعت شوي. Oh my God, oh my God، سقعت شوي والعجينة بعدها مثل ما هي. منتشة، مكونات عظيمين وكتار وحرزانين، تنطوى نص طوية، رافع عم بحس فيهم. It's one amazing pizza. ايش؟ منا Neapolitan ومنا رومانا، منا طليانية ومنا أمريكانية، something in between. اختراع دبي، طراف روعة، بندورة top، super good quality، super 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 good quality burrata. It's definitely one of my favorite. فيها طعمة، فيها شيء لذيذ، فيها شيء حلو، فيها هيك خربشة، فيها حريق، فيها حب. This is something must try at Time Out Market. It's حاتم مطر time. حاتم double T، مطر double T. عنده كل شيء طيب. بدي هاي وهاي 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 وهاي، اهم شيء بدي اللحمة اللي بتتخزق bold غير شكل. Anyway خليه هو ينقي، انا عنده بحب كل شيء. الشاعر بيقول ايه؟ احبك واحب اللي احبك وش بعد اودك وعزك وعز اللي، قول انت. عزك. عزك، صح كده؟ ينفع شعر؟ Poetry and barbecue. Poetry and barbecue. Welcome to New slogan. ايوه, well, hey, that would be really good, by the way. That would be a really good store. عايز احكي لكم ان ال brisket is a labor of love، وال brisket بتقعد في التدخين at least 18 hours at least. 18 hours. That's the right reaction, والله. That's the right reaction. Okay? Look at Chef, okay? Yeah. Yes, so if your brisket does not jiggle, does not do this, if it doesn't bend, even if you know nothing about brisket, if it doesn't do this, Okay. it's horrible brisket. Okay. Okay? So we're going to بدها لازم تدخن، لازم تسود، لازم اللي انت شايفه ده، اللي انت شايفه ده is not called قول معايا، is not called, is not burnt. No. It's called bark. Bark. By the way, just as a side note, Shannon Walker is one of the world champion butchers in the world and one of my friends from a barbecue festival that we attended in Australia and Brazil 3 times. And he's here visiting. Wow, what a good surprise. تمام؟ Wow. Okay? بس this it يعني you still have to see it when it comes out of the smoker. It's dripping. Super juicy. Yeah, you take this, you put it behind your ears, you go to the club, تتجوز, guaranteed. Oh, the مطر. Okay, you can find it at Paris Gallery. It's a breakfast dish at Time Out. You can only have it for breakfast and only have it at Time Out. بس انت النهارده انت راجل. Come in at 10 a.m. ايوه, Next Saturday tomorrow morning. Sunday صح؟ Yeah, weekend. V V V V capital V I P can have it whenever he wants. بس كده, okay? قولوا لهم انا اصحاب حاتم وانطوني. Yeah. قولوا له I'm Tony's cousin and Hatem's friend. Okay? So one side from the lean side and then بص يا سيدي One from the moist side and from the moist side. بص اهو, والله I don't have to do, والله I'm not making it up. اهو from the moist side you don't have to do anything. Look. والله I'm not making it up. والله والله. طب انا شو باكد انه طيبين؟ وباكد انه طيبين. صح كده؟ Man. Really? Wow. 10 out of صح؟ It's different. ايوه it is. It tastes different. اجمالا بيكون في moisture, juiciness، طعمة لحمه، هون في دخان، دخان، oiliness عم تزحط اللحمة، ال fat تبعها طيب كثير، بهارات كثير قوية، spiciness حلوة. حبيبي لحمه شفافة. Wow, this is so new and different than lots of recipes I've had. عارف ليه؟ Because احنا all of the stuff that we do is still by hand. ال smoker بتاعنا is completely analog. There's no digital dials. Okay? No alcohol needed واحد يهز، عم بهز وحده. نحن مش بال weekend والناس فوق بعضها، جو رائع، موسيقى حلوة، نجي turn this into the wolf. Okay. stand ات حلوة، واللي هون بتحسوا الناس بتشبه بعضها، جايين ياكلوا ينبسطوا يقعدوا مع بعض، sharing tables. بطل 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 بجد والله. Tell the truth. حد واحد Double T Double T Double T Enterprises بطل. لحم الخبز بطل. Comforting food warms the heart. Again. واو يا مفتري. What are you doing? شفت الافتراء؟ He's the guy. مش مقبول. انت what do you think؟ انت بس قول الحق. King of meat, king of meat. Soul Emotions انا بحبه، اكله wow. The market's #1 selling breakfast sandwich, and when we had a breakfast item before, it was exactly the same thing, but this time we upped the ante. What you have on here, this is shakshuka sauce. فبدل ما الشكشوكة وبعدين بيض وبعدين تاكلها بالخبزة، all of it here, roast potatoes, shakshuka sauce to dip، وعيش حياتك. نحن بنخبر انه ساعة اللي عملوا breakfast طلعت number 1. Yes. ما بدنا ننسى نخبرهم انه for the first couple months اول ما فتح Time Out Market، for the first year, 11 months. 11 months. Yes. كان sold out كل الوقت. Yes. Top seller. Yes. الناس واقفة بالصف، الناس Yes. ما عم تفهم شو عم بيصير. Yes. 2 hour line. اذا فكرتوا انه خف الحماس او خفت الطعمه او تغير لا، شيء، إيه ده؟ لا، يلا وين الصف؟ يلا ورا بعض. اهو اهو، ورا بعض. لو سمحتوا لو سمحتوا. اجا الساندويتش، بس هذا الساندويتش بده ضوء، هذا the wolf. بده قعد، هذا اسمه the wolf. بده قعدة، بده طاولة، بده احترام. تفضلوا على طاولة شو سموها مشاهير؟ Editor's table. Editor's table. شو هالدبي؟ كنا اليوم نهار الثلاثاء، ما في كرسي فاضية، ما في طاولة فاضية، ما في محل على البار. اليوم نهار الثلاثاء والعاني والاجواء بتعقد. شو فيكم تعملوا بنهار بليلة واحدة بدبي؟ بتجوا على Time Out Market من الساعة 6 نحن هون للساعة 12 بالليل، تاكلوا 17 cuisine وبتسافروا على كل بلدان العالم بارخص ticket، ارخص من business class. وهلا صار وقت دقيقة صمت. ده ساندويتش، ده ساندويتش، the wolf sandwich اللي عامل ضجة. شفتوا الصفار كيف عم ينقط من هون ومن هون، اللحمة، الخبزة، تحميصتها، and oh my goodness يا ماما، oh my God، please تعالوا شوفوا الجمال، شو هالطعمة، شو هال balance، شو هالاحساس، شو هالقصة الكبيرة، شو كان عامل ساعة اللي اخترع هذا الساندويتش، شو كان عامل. Wow، definitely an award winning. Regards to حاتم مطر. Oh my God، شيل الكاميرا بتاعك كل. Amazing vibes, amazing vibes, Lloyd, amazing vibes. How did you manage to create such an amazing vibe on a Tuesday night? We make it happen every night, not only on Tuesdays. You know, it's the people, the food, the chefs, you. Thank you. Yeah, So yeah. imagine on a Saturday and a Friday what you've done and all the team is amazing. Food is phenomenal, award winning, and the vibes are outstanding, and the bar and the drinks, super good job. Thank you. Thank you very much. You're always welcome. This is your home. Craving, craving, craving. رحت شهر على امريكا، اكلت كثير chicken burgers وكل مرة كنت اتذكر Pickles. Pickles شغله كثير كبيرة. Dubai's probably sexiest burger، كل العالم حكت فيه وما بده شيء. Potato bun، Martin's، شقفة جبنه، شوية صوص تشبه شوي صوص تبع ال Big Mac، وشقفة دجاجة عظيمة من جوا، super milky and super buttery، ومنا ناشفة ابدا. Crunch crunch. من بعد Pickle ما حدا عمل sandwich chicken من بعد Pickle. Oh my God، قربوا قربوا قربوا. What the hell, juiciness, softness, crunchiness, simplicity، وبترطش من المكان. لك شو هالبطل! Oh my God. اخر وقفه الليلة، ما راح اقدر اعمل 17. اكلت بصل منيح وثوم منيح. I really enjoyed it، بس لازم ناخذ break. اخر وقفه ضروري كنا نظهر برات ال comfort zone ونروح على الهند. Butter chicken، one of my favorite stuff، butter chicken، بس هون مع بوراتا، مش مع رز، مع خبز نان على جنب. Butter chicken شغله، شغله بالريحه، شغله بالطعمه، شغله بال creaminess، شغله كثير كبيرة. وغسيل القميص كمان. Man، شو هالماستي هيدا! ولك شو هالماستي هيدا! ولك تنتيكا بالمعنى. اوه wow. نعمل butter chicken بالبيت. Sorry، باكل butter chicken بباريس. Sorry، مش معقول ال flavors. مش اوه، ليكو هون، ليكو هون، طلعوا هون بوراتا، الدجاج الحر. الله يسترني. Top top top، outstanding. انا جاي نهار الثلاثاء على اساس رواق. Wow، I'm a big fan. Time Out Market, I'm a big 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 fan. Wow، نلتقى بالحلقة اللي بعدها ب Time Out Market تاني، بشي محل تاني بالبلد بالعالم. Meanwhile، حملونا على البيت.